Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Summa ila hadrati jami'il musannifil kutub alladhi 'allamnaha wa ta'allamnaha. Adallahu alaina min barakatihim wa karamatihim. Amin dana bi asrarihim. Sumailah hadrati jami'il muassis jami'ah nahdlatul ulama ya Hasyim Asy'ari ya Rasulullah wa Ibisi Samsuri ya Abdul Karim Berbaya. Ya Allah, sumailah hadrati Habib Abu Bakar bin Muhammad Skab, Habib Alwi bin Muhammad Skab, Habib Saleh bin Habib Muhsin. Ahadallahu alaina min barakatihim wa karomatihim wa amidana bi asrarihim. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. An Jabir nggih den riwayatake saking sahabat Jabir radhiyallahu an. Kala dawuh sapa Jabir, dawuhna dakhala rajulun, ing lafaz dakhala rajulun jenenge maf'ule qala, makulul qaul. Jadi isi teko kola ya, kadang orang kadang telaten dimaknani, kadang ya ora, pun maklum sebetulnya. Dakhala manjing masuk sapa rajulun wong lanang yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Lawan nabiyyu khali utawi Kanjeng Nabi iku yakhtubu salat sapa Kanjeng Nabi. Iku yakhtubu sedang berkhutbah sapa Kanjeng Nabi. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Shallaita ana ta wis salat sapa sira?" Qala jawab sapa rajul, "La, belum." Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Qum, berdiri ya sapa sira." Fasalli mongko salat sapa sira rakaataini kelawan 2 rakaat muttafaqun alaih. Jadi saat diriwayat sahabat Jabir niki, saat Rasulullah berkhutbah itu ada orang datang lagi di dalam masjid. Terus kemudian orang itu terus ditanya oleh Rasulullah, sudah sholatkah anda? Belum. Jadi kan idza dakhala ahadukum al masjidah fala yusalli idza dakhala falam yajlis fala yajlis hatta yusalli rak'ataini. Kalau kamu masuk ke dalam masjid, janganlah kamu langsung duduk, kecuali kamu sholat 2 rakaat, namanya tahiyatul masjid atau qobliyah, pokoknya tidak langsung duduk. Atau kalau ngeten iki sampean langsung duduk, maka diganti maca absar ya, 4 kali, al-baqiyatus sholihah, subhanallah walhamdulillah. Jadi kalau memang tidak qasdu tahiyatul masjid dalam bentuk penghormatan kepada masjid, kita ganti dengan maca subhanallah alhamdulillah.
Wan akhirnya diperintah kalau Kanjeng Nabi sholatlah, maka dia berdiri kemudian sholat 2 rakaat. Kemudian sholat 2 rakaat. Dan itu sebetulnya ada ta'arudud dalilan. Sampai melihat yang tasilut turuqat. Jadi satu sisi diperintah kalau masuk masjid, masuk masjid itu sholat dulu sebelum duduk. Yang lebu Kang, yang lebu. Gak usah izin wong ngaji. Luwe izinnya lek ora teko ngoten nggih. Pun. Jadi dalam kebaikan tidak boleh malu nggih. Kari gak apa-apa. Nggih. Mulai ganti malu kok turu kabeh nang kamar aja sampe nggih. Pun. Nemen-nemen ya tak goleki nggih, kenemenen nggih. Walaupun ngaji ngeten iki tidak diwajibkan ngoten nggih, tapi kenemenen nggih akan saya cari ngoten nggih. Wong sampean ini itu untuk belajar, untuk ngaji. Jadi mau gedobos nang kamar mari maghrib padahal ini waktu-waktu yang luar biasa nggih. Bainal maghrib wal isya, waktu yang singkat, waktu mustajabah wis padha ngerti dalile ngaji sampai isya koyo kaji lho ya. Kakean ganjaran sampai emoh sampai ora gelem nggih. Pun nek trimo tak goleki terus apa sing tuwek-tuwek ngerokok nggih. Jedas trimo dikongkon ngono ngesakno wong tuamu lah nggih. Pun. Tidak saya wajibkan memang, tapi ngelatih sebuah kesadarannya. Ada yang memang ada yang diabsen, ini tidak memang ngelatih sapira butuhe nanggone ilmu. Kecintaan niku karena absen apa karena ada yang dilatih memang tingkatan mahasiswa ya Allah aku seneng lho mahasiswa santri Darul Hikmah nggih. Angger wayahe mlebu sudah daring Pak Yai, daring HP Pak Yai. Kita sudah haus akan ilmu nggih. Goleki Pak Yai lah. Sampeyan tiap mari maghrib kajian luar biasa. Kajian kita kitabnya bersanad pengarangnya luar biasa. Lillahi taala nggih. Al-Hafidh ya pengarangnya hafal 100.000 hadis. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, guru besar, muridnya orang-orang besar ya dan luar biasa, keberkahan mereka luar biasa nggih. Ya kok tambah turu ya kon ngaji banget ya. Pun. Lalu selanjutnya, nah ini ada ta'arudud dalilan, dikongkon salat, ya, masuk masjid tapi di satu sisi lek enek orang khutbah wal imamu yaktubu faqad laghaut. Lek enek imam khutbah itu gak oleh istighol yang lain. Tapi dua dalil ini masih bisa dikompromikan. Tapi sholat dengan sholat yang cepat. Jadi masuk masjid, lek jemuan imam sudah khutbah, sholatlah dengan sholat yang cepat. Jadi maca bismillah, terus rukuk sujud, yang penting ada ninahnya, apa subhanallah 1 kali, kemudian tahiyat semestinya, kemudian mendengarkan khutbah. Jadi akhirnya kedua hadisnya Rasulullah yang kelihatannya bertentangan tapi bisa kita kompromikan. Kedua hadis itu bisa kita gunakan semua, tidak ada yang dipertentangkan, itu jauh lebih baik. Begitulah petunjuk Kanjeng Nabi ngoten. Selanjutnya makna ijmal ini hadis niki. Yarwi Jabir bin Abdullah hadisatan waqa'at wan nabiyyu al-karim yaktubu lil musallin yaumal qiyamah. Sahabat Jabir niki menerangkan sebuah hadisah, kejadian yang terjadi. Ya, ada orang masuk terus langsung duduk mendengarkan khutbah sementara dia masuk masjid ora salat. Sementara Kanjeng Nabi pas khutbah. Wadzalik sapa orang laki-laki niku Salikan Al-Ghatafani. Namanya sahabat Salik Al-Ghatafan. Dia masuk ke dalam masjid Nabi saat berkhutbah langsung duduk dan dia tidak sholat tahiyatul masjid, maka dipanggil oleh Rasulullah. Kalau ada satu hal yang tidak benar langsung diingatkan, gak basa-basi rek Kanjeng Nabi wong diingatkan
Ya, diingatkan dengan mengatakan shalaita, salatlah kamu dulu. Wa ajabahur rajul bin naf'i. Ya, rajul menjawab, "La, belum salat." Lalu diperintah oleh Rasulullah untuk melakukan salat sunat tahiyatul masjid 2 rakaat. Ya. Kalau kita tidak ingin tahiyatul masjid, ya, diganti dengan maca al-baqiyatus sholihah. Pun fikul hadise padha. Dan hadis selanjutnya an Ibni Abbas dan riwayatake saking sahabat Ibni Abbas. Dawana annan nabiyya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yaqra'u maca sapa Kanjeng Nabi fi salatil jum'ah ing dalam salat Jum'ah maca suratal jum'ati ing surat Jum'ah wal munafiqun lan salat surat munafiqun rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim walahu lan iku tetep kedue Ibnu Abbas anin Nu'man Ibni Bashir karena ana sapa Nu'man bin Bashir iku yaqra'u membaca sapa Nu'man fil aidaini yang dalam salat riyaya luru Idul Fitri wa Idul Adha wa fil Jum'ati lan ing dalam salat Jum'ah maca sabbihis ing surat sabbihisma rabbikal a'la wa hal ataka hadisul ghasiyah. Jadi ketika sholat Jum'ah, kalau kita bacaan kita ingin ittiba kepada Rasulullah, ada banyak pilihan ya diukur kaume diukur ya apa diwacana sabbihis karo hal ataka niku tasih standar. Lek wong rido didawakno ya wacana surat Jumat karo surat Al Munafiqun. Diukur kira-kira kedawan ya. Nah, wingi dibalekno alimnya orang akan ditandai dengan dua. Ketika sholat iki rontok dawa iki. Cuma dawa itu dengan standar yang tidak membahayakan kepada makmum. Kok kira-kira sampean wacana Jumat karo Munafiqun ngerundel atine nggih. Masjidnya terlalu kecil terus sumuk wong lemu-lemu kabeh misalnya ngoten nggih atau selak repot apa piye ya paling tidak hal ataka karo sabbihis nggih. Fiqhul hadis nggih disunatna maca surat Jumat di rakaat pertama nggih li fajril Jum'ah niki ternyata diarahkan pada salat subuhnya Jumat. Karena di dalam surat Al-Jum'ah mengandung mendorong untuk selalu ingat kepada Allah. Nomor 2 disunatna maca surat Al-Munafiqun di rakaat yang kedua pada sholat fajarnya sholat Jum'ah. Karena di dalam surat Jum'ah mengandung mau'idhah al-balighah yang sempurna. Di dalam dawai Allah niki. Karena ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Mesti paham iku lek wonge ro artine. Makmume kalau ngerti. Misalnya arek-arek pondok-pondok Darul Hikmah kan padha apal-apal nggih. Hafal Quran, apa surat apa kan terus ya belajar nahwu, shorof, alfiyah misalnya ya dah. Paham kabeh dielingno nggih. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah duitmu, harta-hartamu, anak-anakmu, kesibukanmu melalaikan kamu untuk ingat kepada Allah. Termasuk zikir Allah adalah salat Jumat. Nomor 3 disunatkan maca sabbihis karo al-ghasyiyah di dalam surat Id dan Jumat. Iki salat salat Jumate maca sabbihis karo al-ataka di hadis ini. Tidak ada hadis yang lain ya.
Wa Zaid bin Arqam lan den riwayatake saking sahabat Zaid bin Arqam radhiyallahu qala dawu sapa Zaid salat sabaan nabiyyu kanjeng nabi al-ida ing riyaya summa rakhasa nuli murahake memberi rukhsah kemurahan sapa kanjeng nabi fil jum'ati ing dalam salat Jumat summa qala nuli dawuh sapa kanjeng nabi dawuhna man syaa man utawi sabane wong iku syaa karep sapa man ayu sholya yen ta salat sapa man ing Jumatan ya fal yusolli monggo salat sapa man ing Jum'ah rawahu ngriwayatake ing hadis sapa al-Hamsah Imam 5 illa Tirmizi wa sahhahahu lan nyahihake ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah Imam Ibnu Khuzaimah. Jadi dalam agama niku banyak keringanannya dalam banyak keringanannya. Al-makna al-ijmali. Jadi hari raya terjadi ini pas hari Jum'ah. Lah hari Jum'ah niku nanti nanti terus hari Jum'ah enak salat Jum'ah. Maka akhirnya meruksa, ada ruksa, boleh jemuan, boleh tidak. Tapi ruksa iki ya enak syarate, ngoten lho nggih. Wong biyen niku omahe ado-ado, ngoten lho nggih. Paham ora? Bayangno wong Sumatera lah zaman dulu nggih. Zaman biyen, zaman Majapahit lah kira-kira ya, atau zaman Sriwijaya ya. Antara satu rumah dengan yang lain kira-kira jaraknya 2 kilo ngono lho ya. Wis apik iku nggih. Wong zaman Pak Harto saja memang betul jaraknya 2 ado-ado nggih. Kalau tahu sing nang jalur itu ya Mas ya, mari teko apa jembatan Ampera terus numpak parit 1 nang parit-parit iku nggih. Jalur A parit 1 sampai parit 27. Omahe kan ngono ado-ado jane ngono. Dipisah karo apa rek? Dipisah karo napa? Perkebunan, sawit, anu sak teruse. Karena sudah cucu dan cicit akhirnya agak penuh sekarang ngono lho nggih. Lah nang masjid. Lah kalau nanti Idul Fitri itu berangkat terus pulang lagi, durung turu wis jemuan lagi ngoten lho. Ya tentu ada rukhsah rek. Kalau tidak seperti itu ya gak jemuan lapo kon kate turu nang masjid widek ya toh. Ya berarti itu ada syaratnya nggih pun. Ad-din yusrun. Agama itu penuh kemudahan. Wa man yasurruhu ansyara ar-rukhas hatta la yasuku 'alan nas al-amal bil azaim nggih. Maka anna syar'a rukhas nggih la yasuku nggih. Piye kira ad-din yusrun wa man yassarahu ansyara ar-rukhas hatta la yasuku 'alan nas al-amal bil azaim. Jadi agama itu ada kemudahan. Barang siapa yassarahu, barang siapa dia ingin senang untuk melakukan rukhsah, sehingga tidak memberatkan kepada orang lain, ya lakukan. Famin dzalik, sebagian dari rukhsah itu ketika kumpul 2 hari raya, ada hari raya fi yaumin wahidin, ada hari raya terus ada Jumatan. Sebagaimana Idul Fitrinya bertepatan hari Jumat, maka syariat memberi rukhsah untuk orang yang sholat Id nanti untuk Jumatannya dicukupkan berupa sholat zuhur di rumahnya pada hari itu saja maksudnya. Gak usah cuman wala yajibu ali al-khurud dan tidak wajib keluar untuk sholat Jumat. Lagi pendapatnya sapa hadis niki? Wa hadza madhabul Imam Ahmad. Ikilah yang mengambil iki Imam Ahmad saja. Piye lek jumhur ulama? Wajara al-jumhur mayoritas ulama ala wujubi sholatil Jum'ah. Salat Jumat tetap wajib tetap berangkat jemuan li'anna dalila wujubiha amum.
karena dalil wajib Jumat niku bersifat umum. Wa ma dzukira minal ahadits, hadis di atas yang disebutkan bahwa la yakwi, hadis itu tidak kuat untuk mentaksis dalile salat Jumat. Kenapa? Linak di asanidihi aul ihtimali khususiyatihi. Nggih, karena lemahnya sanadnya hadis tersebut. Ya, jadi lek Jumat kan napa rek? Lek salat Jumat napa dalil kan umum lah nggih. Idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah. Lek azan dikumandangno budala untuk ingat Allah, berangkat salat Jumat. Tapi ya aja gabungno ayat iki tok. Budale lek pas adzan ojo. Jangan bermain di lapangan 1 meter persegi gak enak rek. Main bola terlalu ya koyok futsal lu enak ya melayu rono. Gabungno dalil-dalil yang lain. Ada tabkir nggih, budal isu-isuan salat Jumat. Lah isu-isuan kita jik 6 terlalu berat lah. Budal subuh, budal jam piro? Itu jamul paling gak ya aja nemen-nemen lah. Sebelum azan harus sudah berangkat. Iku oleh endok ya ora oleh awakmu ya ta. Apa meneh golek untane wis ucul ya ta. Ah aja mek iku tok ngoten nggih. Dadi iling-ilingan nek wis jam 11 kenteng dibunyikan. Teng teng teng. Cek enek sing turu bengak-bengok. Tangi sak teruse. Ngoten nggih. Dadi cek ya iso budal salat Jumat paling tidak ya oleh didik-didik lah, bu oleh endoke manuk emprit apa-apa lah nggih. Nah, misalnya kan waktu salat Jumat dibagi 5 nggih. Yang awal dapat unta, tahap 2 dapat sapi, kayak kurban sapi, tahap 3 kurban wedhus, tahap 4 kurban ayam, tahap 5 kurban endok nggih. Nah, ayam saja kita enggak dapat nggih. Nah, sampean kepingin lah Idul Adha, kepingin kurban boleh. Dari hadis itu akhirnya cara Imam Ibnu Abbas, riwayat Imam Ibnu Abbas itu boleh kurban pakai apa? Ayam. Nah, kalau lemah boleh sampean gunakan ketika kondisi berat. Ning pondok kok, sangu ngepres kok, napa dikongkon kurban kan yo kita nggak punya lah. Tapi ghirah kurban ingin. Ya paling enggak ngono nyelengi duit 100.000-an ya. Tuku jago-jago gak apa-apa. Tak belei kabeh. Nggih. Katakanlah santri piro iki? Arek lanang-lanang karo mbak-mbak misalnya kepengin kurban kira-kira arek anak 100 iki ya, tuku pitik jago kabeh. Ya toh tak beleane kabeh ya toh. Engko ya deh. Iki kaya wong Madura rek elok kaul iki ya. Ya. Hari pertama Idul Fitri kita Idul Adha kita beli 30. Nanti hari berikutnya yang kedua tanggal 11 beli 30 neh. Ya. Hari yang lalu kita beli agak-agak kon wetengmu gak kuat ya toh. Hari yang berikutnya kita beli 30 lagi. Hari berikutnya 10 misalnya ya. Nah, misalnya ngoten. Ora apa-apa nggih. Itu Imam ning Madura ngono sing gak kuat-kuat tuku wedhus anu nggih. Masjid menyediakan kotak-kotak untuk nampung jago. Dan itu berpengaruh kepada harga barek. Harga ayam, bebek anu akan turun nggih. Karena saat itu di Madura padha apa? Dulu lho yang perkembangan saiki gak ro. Lah kok iki krungu ngene iki aku disene wong Madura. Gak Gus, saiki wis sapi kabeh. Lah ngoten. Itu dulu cerita-cerita dari paman-paman saya yang ketika dulu dinas napa rek di Madura. Ngoten to nggih. Ada. Itu lebih baik timbangane gak kurban. Lah santi lek kepingin aku juga ingin kurban. Tak ceritani ngene kok tami terus tuku PT. Ya dah waya Idul Adha. Rasid ya ngono anu. Akhirnya enak 10 ayam. Lodong tok 10 nggih. Sak kilo ping 10 piro? 10 kilo dagingnya. Padahal kambing sing lemut daging paling 10. Selebihnya adalah tulang dan gaji. Ditambah karo apa? Lulange ya ta. Mulai gak trimo iso 20 barang ya ta. Nah, kok ya apa Pak? Wis gampang beleh ngono. Sret ya ta. Tambah lebih sehat, daging ayam lebih sehat, gak gampang darah tinggi, ya toh. Tapi lek duwe dhuwit ya aja ayam lah, sapi, ya toh.
wedhus ya ta. Bismillahirrahmanirrahim. Pun utawa lek kepengin gaya-gaya kurban nggih, belajar kurban nggih. Kaya nek pondok-pondok iku enek belajar ya. Pondoke anakku nggih enek belajar ngeten niku. Kaya ditarik urunan pira ngono. Katakanlah ditarik urunan pira 50.000-an nggih, 50.000-an. 50.000 ping arek 105 juta wedhus loro ya. Belajar etok-etok nuntun, belajar mbeleh, fikih udhiyah dipraktekno. Iki wacana. Kok terus pengurus, iya Pak, ya apa Pak? Sampai nyate-nyate ngono. Ya ora apa-apa. Mumpung kurang telat ya, kurang sak wulan ya. Iki namanya membuka wacana. Ya. Tapi mboten Mas, nek kene gak kurban lho. Teko kampunge cek dibagahi nggih, blenger-blenger. Kon akeh daging masak etok ora gelem, ngisuwi piring lho ora gelem lamun sekali mbadok tok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kok mbadok ya kari yakul saja. Cuma proses pendidikannya kurang, proses tarbiyahnya pendidikannya kurang. Kalau setuju nggih, setuju malah ada proses pendidikan apa niku wau? Proses pentarbiyan berinfak. Walaupun bukan kurban, lek kepengin kurban elok oleh Imam Ibnu Abbas. Tapi lek kepengin rupa wedhus, mari urun ditukokno. Belajar tuku, belajar ropo, belajar nuntun, belajar beleh, belajar ngelulangi nggih. Ada skill-skill yang bisa kamu dapatkan dari situ. Nggih. Nah, sapa ngerti di sub-sub itu nanti dikai barokah. Golek wedhus paham, wedhus iku ya apa sing gemuk sing anu dadi blantik wedhus, tapi yang jujur. Dadi tukang agen jual beli kambing. Wah, agen jual beli kambing Rashid ya ta, menerima kurban dan udhiyah untuk kurban dan akikah. Saking barokahe bandino 50 kambing kon lemu ya sini ya ta. Dodol lulang, wah akhirnya jadi agen lulang seluruh Sumatera. Digawe apa terusan ya? Wah kayak jaket kulit anu, carane apa rek membelah apa lulang tadi tahu wipis apa ya? Kayak jaket ndi Mas iku? Sing anu ndi? Garut. Nah, lah sing kayak Korea mesinnya lebih mahal lagi ya. Ya apa kok lulang tapi tipis ini. Alatnya lebih mahal, sing jaket Garut agak tebal ngoten, mesin apa alat belah ini miliaran ternyata. Kalau bukan subsidi negara tidak kuat. Pun wis niku. Jadi niki ya oleh untuk wacana awakmu ojo ngambil wayah Jumat karo Idul Fitri njaluk libur Jumat ojo karena tidak mazhabnya Imam Syafi'i. Pun fiqhul hadis, kira elo Imam Ahmad nggih, jawazu fi'li sholatil jum'ah wa tarkiha. Boleh ngelakoni sholat Jum'ah, boleh ditinggalkan liman hadara sholatal id fi dzalikal yaum. Bagi orang yang ikut sholat id di hari itu. Mulai kita bulughul maram, dawe guru-guru kiai-kiai kita. Ini jelas yang ngarang imame mazhab ahli sunnah wal jamaah, Imam Ibnu Hajar al Asqalani, ahli sunnah wal jamaah. Makome teng Mesir kono nggih, ning kono. Tapi yang memberi catatan kaki nanti kalau tidak hati-hati, wong iki yang masuk no mazhab Syafi'i, masuk no mazhab Imam Malik, masuk no mazhab Imam Ahmad. Tapi sampean kalau tidak berhati-hati beli terjemahannya atau beli syarahnya yang dari kalangan minhum dari Wahabi, ini diarahkan kepada mazhab Wahabi. Ini di Bulughul Maram. Lah sing ngekei takhriran sapa? Sing nyarai sapa? Mereka apa padha-padha alis sunnahnya apa tidak. Itu sing hati-hati nggih. Lah kita niki sing Ibanatul Ahkam jelas dari kalangan alis sunnah wal jamaah. An Abi Hurairah, dan riwayatake saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza shalla nalikane salat sapa akadukum salah sijine sira kabeh al jum'ata ing salat Jumat, fal yusolli monggo salat sapa sira ba'daha ing dalem sawise salat Jumat salat arba'an ing petang rakaat. Jadi disyariatkan
Untuk sholat Jum'ah ada ba'diyatal Jum'ah. Ba'diyatal Jum'ah itu 4 rakaat dan ini hukumnya sunnah. Wa kana min hadihi, bagian dari petunjuk dari Rasulullah, in shallaha fil masjid addaha arba'an. La salat ba'diyah ini dilakukan di masjid, lakukan 4 rakaat. Wa in shallaha fi baiti, kalau dilakukan di rumah addaha raka'ataini, lakukan 2 rakaat. Wa hikmatu jabrul khalal alladzi yaqa'u fiha. Hikmahe napa nglakoni ba'diyatal Jum'ah niki? Untuk menambahi kekurangan-kekurangan yang kita lakukan ketika sholat Jumat. Awake dhewe lek Jumat dikongkon tabkir saumur-umur ya gak tahu, budal subuh ya gak tahu. Ya kadang-kadang mboten napa-napa rek. Sampeyan ngejak Pak Yai refreshing ke Pak Yai ngampel. Ini saya caterkan ini Pak Yai. Lah apa aku yang di mobil ya toh. Seumpama kon gaya timbangane nang pantai apa nang opo ya toh. Pak Yai pisan-pisan lah Pak Yai, kita subuhan di Ampel, kita berangkatnya jam 3 malam Jumat Pak Yai. Subuh nyampe sana. Nggih. Nah, terus kemudian kita setelah sholat subuh iktikaf terus. Wah, ya pada iktikaf terus, kita nanti akan keluar ketika sudah selesai sholat Jumat. Paling tidak apa setengah tahun bisa, apa kan asyik ya toh. Wah, ini namanya apa rek? Wisata religi yang berapa arek saya apa? Yang sunni. Wah, saiki usum-usum sunnah ya iki saja nih. Iki sok coba gawe paket ngene ku. Iki lek gak awakmu gak tak omong lho iki. Iki sisi wisata yang sesuai sunnah Nabi yang orang belum menggarapnya. Orang belum menggarapnya. Nah, paket ke masjid Ampel sepuh. Nanti akan mulai dikai kurma dewi-dewi. Nah, padahal narike wis didhuwurno. Ya, itu bisa lah nggih. Nah, setahun 2 kali paling tidak awake dhewe tau ngamalno lah tabkir nggih. Paling modal 50.000, mobil elep diisi wong 15, ketemune pira rek? 50 ping 15 700. Wis nutut kira-kira, wis nutut ya ta. Mulih oleh ganjaran sapi. Karo delok Surabaya ya ta. Asik ya ta. Iya, itu namanya rekreasi sing anu ya ta. Enteng Pak, wong futsal saja kita bayarnya mahal ya, setelah itu makannya juga mahal kalau makan di situ ya dah. Nah, misalnya ngono ya, pun bisa nggih. Ngamal itu juga bisa. Fiqhul hadis. Istihbabu sunnatil Jum'ah ba'daha. Apa nambeli kekurangan ya nggih. Kok salat ba'diyah petang rakaat kita enggak pernah tabkir. Kita kadang terlambat. Nalikane umam khutbah kata Rasulullah kon ansitu wasmau, kita ngantuk ya dah. Lah nambeli iku ya lewat ba'diyatal Jum'ah. Ada lagi ditambeli nggih. Nggih. Pun Anis Sa'ib dan riwayatake saking Sa'ib ibni Yazid radhiyallahu anna Muawiyah satamene sahabat Muawiyah iku kala dawuh sapa Muawiyah lahu maring Sa'ib. Ini dawuh sahabat Muawiyah, namanya hadis mauquf, ini dawuh sahabat. Tapi kemudian disandarkan kepada Rasulullah. Pun idza shallaita nalikane salat sapa sira al jum'ata ing salat Jum'ah fala tasilha mongko aja menyambung sapa sira ing salat Jum'ah bisolatin kelawan solat yang lain hatta tatakallama sehingga berbicara sapa sira au takhruja utawa keluar sapa sira. Jadi jangan kamu sambung solat Jum'ah dengan solat yang lain. Ba'diyah langsung jangan. Tapi ada pemisah lah, zikir atau apa. Solat Jum'ah dipisah langsung karo solat gaib. Biasa wong-wong kuatir buyar tuh sholat gaib ya dah.
taruh saja sholat gaibnya sebelum jemuan, ya toh? Kan boleh, ya toh? Nanti biarkan tetap ngamalno wirid-wiridan sholat Jumat, maca napa Fatihah yang riwayat 7 tak wacana 7 buyar wong-wong wisan ya. Tak golekno riwayat telu akhirnya. Aku ya ora roh jane gurung riwayat telu niku. Cuma mbah kula riyen enek leh, ngoten. Kula kan cilik elok mbah. Terus nek masjid ning Nganjuk niku ngoten nggih. Kiyaine sapa? Muridé pengarang tasrif lagi. Pengarang tasrif niku Mbah sapa? Napa? Mbah sing banter ta? Mbah sapa? Mbah Maksum bin Ali ya. Mbah Maksum bin Ali. Sedone tahun 48 ya. Atau sebelum kemerdekaan kayak nggih. Sedone menantunya Mbah Yai Hasyim tapi sedone lebih dulu. Lah itu ada yang mbah saya niku mondok di sana dulu nggih. Muridnya beliau ya muridnya Mbah Hasyim berarti nggih ngoten nggih. Kata beliau telu enek. Tapi digoleki sampai riwayate urung roh. Aku goleki ora roh aku ya. Wis pokoke jari mbahku enek, jari gurune enek. Wis pokoke tak lakoni. Tapi wong tak wacana pitu-pitu karyaku tok Fatihah pitu, pitu, Falak pitu, Anas pitu, nggih. Maka dosa-dosa seminggu itu dilebur karo Gusti Allah. Tak toleh karyaku tok, paling karo tami lah. Rasidin apa? Pisi tok wis blayu ta, Ban. Ya ta? Nggih, Jadi setelah sholat Jumat, kalau ingin melakukan sholat yang lain harus ada pemisahnya. Zikir apa diterangno dhisik, sholat gaib ngomong-ngomong lah dhisik ngono ya, terus baru. Misalnya ngoten nggih. Jangan disambung khat au nakhruja atau keluar dulu. Al makna al ijmali, makna globale syara' Gusti Allah yang Maha Bijaksana. Yakhsha alal awam, mengkhawatirkan orang-orang yang awam lagi. Sing orang alim kalau terjadi keserupaan bagi mereka al masalik, tahapan-tahapan ibadah. Fayadhunnuna an-nafla fardhon, khawatir disangka kalau setelah sholat Jumat terus langsung dilakoni sholat sunat. Khawatir sholat sunat itu diduga juga sholat fardu. Fadzalik, karena itulah disunnahkan beberapa perkara ojo langsung sholat sunnah, tapi ada hal-hal yang dilakukan termasuk wiritan, maca-maca Fatihah 7 kali, Kulhu 7 kali, Falak 7 kali, Anas 7 kali. Lek Qadiriyah lek kagan 7 kali kon ya langsung zikir Qadiriyah, ngoten ya. Nggih, tidak apa-apa, nggih. Fa min dzalik annahu naha an wuslatil faridah bin nafilah. Karena itulah Rasulullah mencegah nyambung salat Jumat langsung dengan salat sunnah, biar tidak ada dugaan salat sunnah itu dianggap salat fardu. Wa min dzalik masyru'iyyati tahawulil iman an musalla fil fardi bi ayyan takila fi baiti aw makanin akhar. Karena itu disyariatkan imam itu pindah dulu teko panggonan salat Jumat. Ketika salat Jumat yang hukumnya fardu pindah dhisik ke rumahnya atau geser dulu ke tempat yang lain, geser mundur apa geser apa. Sunat intikal niku kula digabungno karo muin deh. Imam juga tidak disunatkan pindah. Ternyata sholat ning apa mihrab itu jauh lebih baik timbangan intikal. Karena aku gak tahu pindah ya toh. Gak mundur-mundur. Aku mundur terus kon mundur kabeh kan apa? Geser-gesere kakean ya toh. Lek Fathul Muin kan ya ora, ning mihrab itu jauh lebih mulia daripada bergeser. Yang bergeser itu yang tidak menjadi imam, misalnya ngoten. Fikul hadis istihbabu faslin nafilah, pun sunat memisah. An Abi Hurairah, dan riwayatake saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an, qala dawu sahabat Abi Hurairah, qala dawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh man utawi sabane wong iku igtasala amrih adus sapa man. Ada upaya-upaya sing dadekno adus iki lek duwe bojo rek. Summa ata nuli teka sapa man al jum'ata ing salat Jumat. Wasalla nuli salat sapa man
ma ing perkara kudira yang telah ditakdirkan ditentukan apa ma lahu maring man sumaan soda nuli memperhatikan sapa man ing khutbah hatta yafrugha sehingga selesai sapa al imamu imam min khutbatihi saking khutbah imam summa yusolli nuli salat sapa man ma'ahu bersama imam ya ghufira mongko den ngapura lahu kedue man apa madosa bainahu antarane Jumat wa bainal jum'ati dan antara Jumat al ukhra yang lain wa fadlu salasati ayamin dan lebih telu pira-pira dina rawahu Muslimun. Pun syara' Kanjeng Nabi yang syara' Allah yang maha bijaksana secara hakikat, Kanjeng Nabi secara majas niki jelasno keutamaane Jumat. Dan sesungguhnya melaksanakan Jumat dengan penuh adab, adus dulu lek sadurunge salat Jumat mandi terus berangkat saat terusé menjadi sebabnya mendapatkan ampunani Allah. Maka sebaiknya orang yang mengharapkan ampunani Allah selalu menjaga mandi lek kate jemuan mandi tabkir nggih isu-isuan nggih nang masjid balapan ora nggih dene ora ya aja keri lah aja adan kaya budal aja lah dalile ngono ya Pak wa idan nudia yo gabungno karo liyane lah sadurunge adan ngono nggih pantese ngono nggih pun mari ngono memperhatikan khutbah nggone sing idek karo imam nggih salat sunat sak teruse maka akan diampuni dosanya dari satu Jumat ke Jumat yang lain ditambah 3 hari ngintiku gak angel ya Gusti Allah ndawuhna man jaa bil hasanah falahu asru amsa liha sing nglakoni barang apik minimal tikelane pira 10 kita sedekah siji minimal 10 tapi kan ada sing sampai 700 gitu. Ada lagi riwayat yang gharib nggih riwayatnya wallahu yudhaifu limai yasha Allah akan melipat gandakan terserah Allah. Ada satu riwayat yang gharib juga sahabat Abu Hurairah satu iso dilipat gandakan 1 juta. Ora kangelan nggih. Mulai penting jane nggih. Eman lek semua mboten sedekah ngene niku eman jane ya. Eman ya sedekah mbo 1000 lek elok riwayat gharib iku dadi 1 juta ya. Siji 1 juta lek 1000 juta semiliar kok ikhlas lho. 1000 ikhlas timbangane 100.000 gak ikhlas yo. Lek cara aku yo apik 100.000 gak ikhlas. Muga sing 1000 ya padha-padha gak ikhlas. Wis babah wis. Apik endi 1000 ikhlas karo 100.000 gak ikhlas. Tak jawab apik 100.000 gak ikhlas. Mergo ikhlas iki gak enak sing roh rek kecuali Gusti Allah. Lek kon ngomong aku mangselu ikhlas temenan. Ikhlas kok omong-omongno. Ya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki iyyaka na'budu wa iyyaka shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.